Hello bayasang teertargetkokborok channel naram sao hingkai tini 27 tarik 11 mas 2023 ni bayasang nangna guti dinai narok video na skip khaya karan pailan sini paithakdi achoti narok channel katalungoi tongkha channel no subscribe khai notification manma jar khai toni bayasang khai narok sori video na sada khai angkai channel no subscribe khai narok sabrom no success nai manai sabrom no success maya phana narok no saptao 3 ya 4 bar narok no success nai ke bayasa khakao narok no ang je house ending tai normal guti tai hit guti ni narok no success nai hinai ke bayasang ang tai kaisa narok no kok sanam subo tamani kai narok no ang guti kom rui mano tamoni kai guti kom ni khangkai chung sabrom no success mayang nai kai guti kom narok jodi tini ni salo call no comment kai sari sabrom success maya phana guti kom mangkha ngo hinai kai aban bagai narok no comment kai sakang kai nang guti kom khai dinani narok no chai tongnai bayasang kai khakao narok ni hamna matai suba mang khang kai angbo narok no success ri manai hinkai bayasang khakao narok ana support khai tong hinai hinkai aban bagai chung tabuk pila nailai chung sini je thanayo toma success mangkha abo chung koibar success mangkha farta esara hinkai abo nailai chung bayasang chung 6 din ni jaga ko 5 din noromdi tamoni ke 1 din game apungjak hinkai narok aro nungoi mangkhanan je aro nari chung 71 kaisa chung success mangkha efara hinkai chung SRO 40 kaisa success mangkha hinkai tarpore 25 house chung success mangkha hinkai 84 chung SRO success mangkha hinkai double chung SRO hinkai chung nari bayasa chung thanai saptao 5 din ni bisingo 5 din chung success manjak hinkai bayasang khakao narok ni hamna matai chubama manai chung sujaran ni success mangkha hinkai chung abon taiba skango naikangkai chung taiba success manjak naidi hinkai bayasang narok nai tongni saya karawai pailan si paithak jora hinkai narok oro nari chung 8 hours 8 ending 3 hours 3 ending hinkai double chung success mangkha hinkai oro narok nungoi mangkhana 02 oro success manjak hinkai oro nungoi mangkhana 75 oro success hinkai oro 70 success hinkai nari khakao tarpore oro nari 53 success hinkai oro kaisa chung success manliya 11 tario hinkai bayasang nari senior sabrom no success manui tongo FIR ka SRO hinkai khakao je thangnai rok success mano hinai hinkai tamani hinkai bayasang narok guti bangkha hinkai narok no kom khai play khari ar guti kwbang hinkai narok hit khai play khari hinkai narok puchikha hinkai narok ani kongni mote narok play khari tamani hinkai nari guti jefru kwbang afro narok kom mane invest kom khai no narok play khari ar je somayo guti kwbang nai afro invest kom khari ar jodi guti kom nai afro invest kwbang khari hinkai bayasang khakao mahikaino chung sabrom success nanai hinai hinkai chung tao nailai kisa thanai juwai ni khela no hinkai juwai ni khela chung kisa nailai ba chung guti no kisa follow khailai tab hinkai bayasang khakao narok ni hamna matai juwa man narok bagai chung success manui tong hinai hinkai narok mahikaino nana sabrom no subama bagai chung success manui tongo hinkai narok mahikaino nana subai tongdi hinkai narok ni subama baino no chung success nawai taibo narok no ang profit khaidonai hinkai bayasang chung tao Shillong Teer ni guti nailai bayasang ka tini house wngkha de 5/6 house tongnai hinkai ending wngkha de 5/6 ending hinkai bayasang narok sajak angkai house ending no tini sara play khai mano hinkai narok jodi play khaina muchuk angkai tini 5 ya 10 ta khaina play khari house ta ending go hinkai khakao tini house ending o success manna hinai hinkai narok sajak angkai 5 ya 10 ta khaina house ending play khari hinkai bayasang normal guti wngkha de tini nadi narok nungoi mangkhana bwskango 06 00 88624884 hinkai bayasang tini guti je target o manjakmani abono ribo hinkai tini guti kom wngkha hinkai norok sajak khai play khai mano sajaya khai norok play takhai di
Engkai kakao tini salo sung success nana hinui engkai norok sajak hangkai play khai mano kaja khai norok play ta khai di engkai 3 bo 10 ya khai no play khai mano engkai norok tai kaisa hit guti nungui mankana 64 84 64 44 80 60 40 engkai tini 27 tarik aboni bagui 27 kaisa nongno ready ka engkai bayasang norok sajak play khai di sajak khai norok play ta khai di engkai norok ni hamjakma tui chubama tongkha engkai norok obono tini bo play khai norok success nai manai engkai dori norok ni support kwrwi engkai norok success mai yangnai engkai bayasang norok support khai di tini bo 10 ta khai no hit kuti play khai di engkai success manani hinui khakao engkai norok ni hamjakma tui chubama tongkha engkai norok support mannai engkai bayasang norok video no naimani yagola norok video no share khai di norok ni video no share khai di tai norok like di engkai tarpore chwng thanglai tarpore subat hito norok no 3 ta guti rikha 275665 engkai 3 ta guti no tini rikha engkai khakao tini sala chwng success nalainai double success mannai hinui khakao engkai norok support khai di norok ni hamjakma tui chubama tongkha engkai chwng saborong no success mano achori norok support khai angkhe norok chwng success maya wngnai engkai bayasang khakao norok ani kok no buchiui no norok support khai tong hinui engkai norok ni hamjakma tui chubama norok riman bagui chwng belai hambai je ano support khainai no belai hambai marugo tamoni engkai norok je ano support khaima bagui ang joratui success mankha engkai teibo norok ano support khai di norok ni hamjakma tui chubama ridi engkai teibo norok no ang kaham kai norok no guti rinani saitongnai engkai bayasang norok guti bangjagui mano haifano chwng success mano engkai tamoni engkai target o je guti manmani abono no norok no marugo engkai target je guti maya abono no norok no rika engkai bayasang khakao norok no ang success rimankha hinui engkai tamoni norok support khaika engkai chwng teibo success rimannai engkai tei norok ni hamjakma tui chubama mankha engkai chwng teibo norok support khai manai engkai bayasang tini ni point norok nungui mankhana 0 5 tei 6 tei 1 tongnai engkai 0 5 6 1 tini ni point no engkai norok tini ni point no follow khai play khai di engkai o point ni motoi no tini success manani khakao engkai norok support khaika hingkhe chwng success manai norok support khai angkhe success maya engkai bayasang norok lage lage ang bo play khaio norok simi play khaiya angbo play khaio engkai angbo success nago ang bo joto je guti tongmani play khaio engkai norok simi no play khaiya engkai bayasang khakao norok ani kok no buchi mankha hinui engkai norok osok jora tei anung bai manjagui tongma bagui belai hambai.